Ah. Kamamu. Na kioroje yange. Tengi ya boy. Ya go isambe. Karo enere yange ego ukimi. Isaraza ngabona. Ero ngoli ko kwanyule. Yera. Etagi ngi maiko kwa kolre kala. Ke. Nojo mwana ngoragero. Ebe kamba. Ai ono ngwete bi. Ndai toragero terere kabisa. Naria bante kinyore ke bara manyanga ki. Ngokoragerinde. Tita ndore bange gotenga ngotesete. Watesikire miaka isaine. Bono ntai tomenye biya. Isa na ibwe kambwate kamamu. No menda. Wote temenya biya tata. Ese ngende school. Chaisire kwa hivyo, lakini yote kwenye school wenga. Ige school January yotaka? Jumatatu chiko hivyo. Jumatatu. Iko gota kwera naenda se obabo mino naenda chikoira. Ya nje school welting kwenda. Wonte nje school wenga. Ocho ndeli gari mu ababa oiri rubo ngire school wenga. Iko kwera naenda school wenga. Iko naenda ngewo tukana kuligie school. Tete liyo kurara tali elingwenda mambi naira na marogoro. E boarding? Okay. Isa lakini school ngese school simbo se serikali kisengo akanerekere gento. Lakini bosengo gorore e dictionary, e sanduki, e chometiko, e vitabu. Iko bin meito, marangeti. E bin tebion spinu mwanafunzi yoko bogoli? Lakini ngese mbikaro baba ngese bono tote kwa tobiyoi. Bono tata nagachire school mambi naira na marogoba na inje gintete kwende yo gochukura ndiyo. Iko dictionary to bwati? Sanduku to bwati? Moito ngese na roto iyo. Pako burangeti mboyo. Pake bitaratara byo gochukwisi. Ebikoro to biro bino bwati? Ya. Bia batira. Bone bikoro to ko be kebinyina ende. Eso no mwako uchaka mwete January. Nkibano tanga nyorite binte birito odiyo koragere suku kuteta mandasi tukagore binte bingi ngyo tanga nyorite nga January school nero. Betena rucha mandasi ngaboka. Lakini nyomena te tobo mwana mungaini. No ngwete. Ense Kenya ya bono ense chencheti. Binto mbiri buna bya lenge kare. Umete na bogo somo okore 12 ogende university osomo okore na ende tori kugasi. Iko school tai yangenchomo na se okorra kwane. Iko talinga na hokane to agenda school lakini asokorra kwane. Umwana kwale ko bumungaini. Oso eno ekosi. Ya tante ngende school so member ke university nkore graduation. Graduation. Nayo uchoko gocha gari kokoka banta bekenyo ba gocha ya buna ba gocha. Abaro no mungaini ore. Ngise ko somi umwana bakakore university. Tikango tayi no mwemisi ara skibobe. Abantu barangoboye buna babosoro batabwati bana barangoboye bobe. Kabisa. Kimo bono kibese. School bono ngenda kurire lakini school wengia. School era gokonye, school egweti abana buya. School. Tete ngirenya buru. Buru. Ire bwate pass. Chupasibe. Nyaburu school eri ngana kebe. Kibe santo nyara. Bono tata kindo yo bonto ko ngakanera. Iko yani nkolere school keregento nkorosi nkolere school. Ni garaf kingo kora go. In fact. Nyaburu ne school ne school era go sali. Ndai school oko soma buno mwana bwe maita sokoro. Igoro chembwate binto na kwangere unsakora. Ndai den kwa keregento ungite. Ndai den twara marwire mne apuresa yabando bate sukali. Iso naye nunta kitemenya. Gotokori school engia egweti netabangi lakini egweti abana buya. Lakini yo korare? School nerere Nyamira. Ikurukunya Kemincha. Egweti abana sana. Ano mwalimu nale maitali. High school bono yango bono ngisa derona ramisi bono sejuma. Wate ya Jumatatu. Enkoligie namba yaye. Mwakere
kero na mwakire ni maiteri ibagariro rita ngeso no mungaini ore kisa chikwere ndi certificate no bwata chi mwakora mwako yoera report card na certificate yeyo ni mbate ili na ile kwenda form 3 lakini itoko igora form tungo cha kwenda ikona ndo so make ras kabire naringo cha kweta bili igoro cheka chibese togo itera togo chora wa bona mangana ina nya iwu ngolengera lindo maita eba koso meto twara boba no manto mbandora iga besa chikombora cyo kwire skuru chibesa ngwe tigana na pi mbuye mna ende na tiga maruga ni tigana na pi ogicho some ko yure nyomeda bona yenda nyumba okore kwere nde oro sino era antala raga na kiza ahora tú que te ensayas na ko yande jike zinombara jise kabla na ngo etiri kanda kukwani ose sanga bira tatu yani banto mo kwa muntu morembe kenyoreke kale ne familia ye na egokia kyo na ngo ikira ugo taruna bageni muchugo taruna oro siseni tata na ego atika pangana mangi chugo taruna oro siseni na kyo ndara mata January ikire teba ekyo takete oni maite na mangana bitina gwachire January ikire bune ko sori kota Yemi yake yanzu na mama nyeteke ene pinga January no mutinyo mokongo lakini January buna yabona utabwati garama ngiye gugosumbuera January no mokongo January no mokongo bintu bisarigete abo tomanyete pira kinanda bantu tu kamera December tu itakaria kaka kana ndabona Mwa January kanto ngaini yose lakini ano muntu mongaini ni mata no tikareti akiba ano muntu mongaini lakini ozoro akiba ya watayo mongaini bwa okireti amangana arogota kwabanga buya andege ntore muntu takumanyerera buya ngyo tete koteba buya yagose akana kwa de ki ano muntu kwibanga tuba okireti ga bantu bakanga tumaiti ntokana kiano tigango tebi gosuro no ena utake kwambuka igento buna marube kikando ubokima bwa obera bo biya pi tayo kile matanja mangano kuja kwanta ingunda yani okomenya biye gokubuka iga umwana buno yokobereria amabere kuongotera amabere ya ng'ombe kuongotera efanta amabere mata kwa tigara maguna igento okomenya biye okobechegara abantu magwa to nyonsu pikiza mbeye muntu kwari kunywa amabere bolika no nyina ne nusu yacho ase amabere no yatamani nokole ya kyondo muntu mungayo njibona ko chimotwa muntu ndachi ko bango tala na gotegerera na kuchibuna ayo takanyure umaite ntutu akanyure ingiboro kiagera to kanyakunya hatangane rio rojeringa igo nga December yakirike sara atameta kenga cha gutwara stress ngo chikwanja aba stress stress na bego koira no mutaro ibi nani bintu biri biko okuyubya gotuko mambi gwachi koboko ni inki ole waite muntu ko kori go muntu ri mongaini kwa tacha kwa timbara tero chata Igonkyo ngakoraki tubwato muchano getiga mangana ya January na kwa tekero montaro kinono liringa chiku kokombo yumugondo na kondisi ngisa na iwe wasuna pi na kinono dalmisi kondisi miaka moya temeke wa kondisi miaka meke ego egento kia uma egento kia ona kiego cha kia okonya egento kia ona kiego cha kia okonya uma tonyo ko takete ko no egento kia to kase keto ko sali egento kia wakora kina no muntu mungaini kugichota iberetionde igo oboibi boka na bora igo oboibi na bobe manyinga boibi ndo bwati uma egento kia okero kimonta kunereri ande chibasa chiri na gwachinyoreta igo vega nkenke kwa minyora nkenke turiri moigali okaiga ngochikore amano gota takiro muntu kuna nkenke ni uko kuna nkenke matena ndo muntu tarana rabesa na kongo ko tumeka nkenke kwa chinyorero ko sanginga matoka kana bobigo chakoma ga choka ko tumeka nkenke ujama to kona richibe igonkyo minute tinga wakole rabese kero twari chibe sikita kwa china hariani toko ya chibe seka kwa kanga ona Waikiri. Chiba sira jina chinkora no chinara. Onye ntuto chinara te chigo twake chenga. Pesa ano muntu muyaba na uranga understand. Singa cha turu chikwara chitwari na ndija wage chenga ni kwachiri kwa manyiri no chikora. Ona na boko nkonye inki hoche. Nare kera tigo mate ke sarere byombe biba. Ono sora yoroje. No muntu kali ne familia. Ta go tegerera bakarose. Bono tigangire bwangu. Muntu mungai no mate.
agachia kabwata chibesa yani nende akabata iba ibyombe bitatu igabikamwa December era achikireti akamenya kakagoro buoyo embusuro apa gesare no mungaini yono rende no bire nyumba nanje nangasu kaete mosomie igo buoyo buri nyumba embusuro na rene igo embusuro ere nyumba ebi byonsi ngesare ugurete chibese chikonya kunya kwa mwari ndo ande kiombe turo chigora ntukagora igo ne familia rende familia kijumura yani tota kijumura lakini nero ugurete yeba tota rendo nero leta nero ugurete tigata 40 nero ugurete Kono ngakikwagani. Koni ota ndo buoyo. Haya. Tiko mo sera igo. Antro chino mo tsorata kana ne tumo ko sam. Na buga ngaki. Tro chese ya utara kore kwende. Ye kwa nyane nyinga kana nda no muntu mo ngentora tumeka yonso. Ngeka ke uno umukopo iga. Minyo kana inchendo no nye ya mo ngumbwanda ndiyo keginga sire tora chikusumeka chibanda tata kitu. Igonga onka best chibese chikwe ngambwate nkoleki ntari okwo kanga no muntu maito bwate chibese bono nga nguka beste ba onka best inkega ikomboi na bumwa ko yomo akondisho mugondo mbeke yare mbuso yaro toro chindo togore okay mbono nako bwatire nga gesare gagorete bituma embusuro dayo akagora no buoyo arafu mugondo wa kondisho bwose ono ngai mogo chikosimeka mwa chibese chyo bwoyo nembusuro mware gutonde ebituma muchikori omwakoyo bituma bitaramenta ligori kyona lakina cha gukwanira kabuno musani ona ngaki ikanado konta biri guchikwani tanga na besa tagete yo guchikori gusiyo ikari yo gutonda torochi bituma bitigate bibi kortora tumeka na paka jani paka machi bona ono soro omugondo obwonsi pi obwato kondise omwe ko imuka kuruwa enda lia kworo ngumbwa ali chiko kondise mugondo ono bobe nganga binto mboncho na bana basa hijande chinko simeka ga kabo mungaini ga koraiga chibesa chiri omushuri agwete ligio moiraneri omurusi mugondo kwao omwirane nari chiri atumire arure chikonda abantu bari miro mugondo omwakane eri ne musimekiri direct mugondo Rati, igongonyo ngete 2,800. Aumenta minha stadia abantu bari merite. Kai. Ngade ngende kimbi yara kirikondo akucha konde tara bagambi mwana. Kuna ikine gento kumurangeri mwigwana mate umukungu ara interest. Maitene bintu byo kuigwana. Ndumwanya bantu manya ko gosana rioka. Nda batari sindi saineti. Ngobiro saineti na ndatindete. Mangano go sign ya tigana kusoma mukungu takiri kwanjira tigana mangano mukungu naye gwakore bintu muno musacho suru ndeba no to kuri kibeso mwiraneri nkiyo gonya goitara mangana ma na tira mangana ma na ayi bono konga kibeso na twatebire togenda nayo musondo tomotebinga kibeso kyageji ayi bono ligo mukundu ndumunga atari suru ndire ringo buya ncheningo ngano kionda ta njenokyo nkwai uri tari ndengoro kwekiombe kwanya kuigu kinde kiombe ane kiombe busembo kiondo gwacha buse nebengi mwana kwa mbwati nebengi nebengi buse ne kiombe ngo kondise ni ntwara chi milioni ningo kondiso soro chibesa ko kabese chibesa ka ngabo kabese ni gotegete nkutata no ne mwali elinye kuri siskaya ya ebintu mbwate nebingo mwana yango sware school January takire mwakanere mugorere chisogisi mugorere chi dictionary mugorere esanduki mwakanere school fees nimbwata mahitaji ya no suru iko karantiga hata na mugaso nende kwenda tore mbare chiro kugura ebintu nkotiri mugato tara tore kwa rusi nda kone kwenda school yenda tramate iko baba muri tore ya tata kungainireri akungainireri oma tonga inengo okora pingo koli na maino iko muri tore ya bo kunayo kunya kungainireri kwachaka iko ngainireri kungainireri dani mo nenda bu gana kungainireri tayo
bona ko mwange gwere nda mwamu baka mwangere kubekero mwana oyenda umwana umusinini tingi tikosana na mangana ino ye family tata etika besa nchiongo ngoko kabesi na ndatika ko swana no mwana one pi kendo ngora konya na tuari tata umwana ona betokora na kora kende kyo sia okora iskari na ramu monto eita igasiao mwana ona bwato muibori bora soko kare tonge agwe swana ni mangana ya bana babantu biaro yo orende sawa sawa kyan oyo na twarenda ono yone sawa kyan tika ko swana ngare de 70 kirikanya tika na tata ngare ngare de chiana sa wangechi nona atubwato moyo bwo kwa chibesa gwasali dikiregento tenega otikobeke ro mwana onenda soro karua tata karua karua umwana oga wata amu abana abamoke ka wata karuminto kwarua na yesike tata nde tomor mutika yo no genda panto mwana rire bobe chi family mo go salia ngomwana akungata mam so ay nyomboro skende turagire to tegera mangana abantu ini abantu bachinda mwamwe kenyoreke bobe to tegera muntu so ay nyomboro skende turagire sawa kwaro asibu yato kubeko musori omonge musori makaigo timena nyinge chumbito beka ande kwa sali tigoro sawa rosi yento buya mwana to arinda kieke yani muntu taiko goka keroko gendera go chimotu ngota koni bono boli mubo nganya ngenda ngoro boli masanga asenda ndanyoro amani kieke useless